Transladasaun restus mortais Bispu timoroan na'in-tolu, Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, no administradór apostóliku Monseñór Martinho da Costa Lopes, husi Lisboa, Portugal, mai Timor-Leste, iha prosesu preparasaun husi parte Igreja no Governu. Ne'ebé komisaun rua, Igreja no Governu nian, durante ne'e halo la'o hela, komunikasaun hotu la'o, i liu ita oria kontinua halo komunikasaun ho ita-nia maluk sira ne'ebé iha Lisboa ne'ebá, atu nune'e, ita tuir oráriu ne'ebé markadu ona, sira-nia restus mortais bele to'o iha ita-nia rain. Duni hanesan uluk dehan sai tiha ona katak data markadu ba iha be transladasaun, sira-nia restus mortais sei to'o iha Timor, iha primeira semana setembru. Agora data mak seidauk bele define loos, dia 1, dia 2, dia 3, ka ida ne'ebé seidauk hatene, maibé inísiu setembru, ita-nia be esperansa ne'e, atu inísiu setembru, sira-nia restus mortais bele to'o ona iha Dili, atu nune'e ita bele hala'o serimónia sira ne'ebé Governu, Estadu no Igreja ninian ne'ebé sei halo iha fulan setembru ne'e laran.